Iraga beli pun nganti. Sang Hyang Ibu Pertiwi aksana kawan Sang Hyang Panca Bawa. Ibu generasi wayah. Waduh, waduh. Wah, dia kita Melayu-Melayu. Manusa kita dapat kuwi. Mangkin ada kata kami saksi. Wah. Oh, medun, medun, begitu. Amarga kita malikanang Siwa. Anulus maring Prabu Siwa. Luwes mangkana lakana tau wisésan. Wong aran. Wah, sekarang aku maring dasina. Wah, minta lugraha lawan sira Hyang Hyang Brahma. Apaning ulun wus kaparan dening sira Prabu. Wah, kena. Kawisésan kembali kanan. Orang gila. Panas maring urung-urung daging. Aduh, oh, itu maring. Luwes mangkana léhaken kawisésan. Oh, anadi liah Brahma Semeru Mura Ratan Tuan. Wah, sekala aku malikanang pasih. Aduh. Yang, yang Maha Dewa Kuningan. Wah, kena kawisésan kemalikanang pasih. Ané agni kena ana. Orang orang kita medun kok itu malikanang pasih. Wah, marga begitu malik urung. Malikanang urung-urung. Alu begitu malikanang. Fungsikan. Riwus mangkana réhaken kawisésan ke. Nemu maran léak campur dalem neraka Tuhan. Apan sira barang wus sekaparan dening Pandu. Oh, astana aku muali kadang tadi. Om, nika nugraha lawan sira Hyang Hyang Gusti. Luas mangkana rehakana kawisésan pamarikanang. Wah, sekarang aku marikanang madya désa. Wah, minta nugraha lawan sira Hyang Hyang Siwa. Pakulun. Rehakana kawisésan pamarikanang madya. Apa aning ulun wus kaparan dening sira Pandu? Ané ageng jumanca warga. Orang kira. Dumadon, dumadon, buah itu. Amarga marikanang ulung-ulung dadi. Alungguh buah itu maring padukuhan. Luas mangkana rehakana kawisésan pamarikanang. Wah, temuahan lihat manca warga nurut datang. Wah, ini makin sampun cakep panugrahan Sri. Wanci Déwa. Wah, tekanin panca duka. Waduh, waduh. Wah, yukti kita, Prabu. Wah, nadia aku kita. Enak, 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 aku kawisésan. Ya, praya. Wani kulit lawan sira. Warga Bagian. Wah, metu gening ngabar-ngabar junjung manjunjung akasa. Wah, netra Baskara loro. Lidahaku adétél-tétél luncur pergi. Wah, kekudung aku sutra bedah. Linajah déning Durga Narayana. Wah, tunggangan aku sira Cakra Bedah. Apan yéki mangaran sira Bagawa Nuranatatuan. Wanda Patih. Wani yukti kita, Bro. Enak-enak setohaken kawisésan. Ida mangkin datang Ida Begawan. Ida wus menanti wanas mati raja. Ida, Ida, orang mangkin wus menanti murka sujati. Apa sira Hyang Panca Déwata catur loka muang Sang Hyang Déwata Nawasanga sampun paweh panugrahan. Lawan sira kumarang nuwun. Mangkin lah kita tanding kulit. Ayo kita kulit aja. Sakadu. Aduh, Pati. Menawi kita mangkin sampun paweh. Apan sira kubarang. Nuruh. Iku mawinan kita natan prasida mejahat. Sira. Panas pati raja kowe mati. Apa memang ketangan itu baru awet. Ya mangkin lah kita kembali mai tangan datang. Ya ulun saya meraya. Anomia sahananing buta kala, buta kala. Manembah, manembah, begitu maring Hyang Hyang Iswara. Bongkar ngadeg bagus. Yan kita mulih maring kanang ibu. Apan Sang Hyang Ibu Pertiwi asanak kawan Sang Hyang Panca Maha. Butuh kanggo petah sira. Apan manusané luwes, pangaweh dedadahan saja dia. Ya mangkin né mangkin mawali dua pitu marikanan purwané. Ayo kita ambil lawan keramat iku deh. Nungakan manusané saja siji kok ring pakuh désa Puang Gering. Wéh, lihat apa? Oh, iya. Wang maka suarane. Ajakaken sanak kuda nira kabeh. 99 kuwi. Oh, wali kuwi kita marikanan sida désa. Ana wah kuwi kita maring liang negara. Wali kuwi kita maring dah sida désa. Wan kita mulih marikanan pertiwi tanah. Wong kaya ngadeg maka siwan. Apan Sang Hyang Ibu Pertiwi asanak lawan Sang Hyang Panca Buta. Buta kala bang sira mengarah. 999 kéwan. Apan manusanira wus sangawé akan cainé satu kuasa. Ayo, kita ambil lawan ramane. Apan sira Sang Hyang Ibu Pertiwi asanak lawan Sang Hyang Panca Buta. Ibu kejelas sira wahya. Wah, waduh, waduh, kita waduh, kita masih. Apan sira manusia itu amat, sama kurang sudah ada saja. Ayo kita ambil lawan ramane. Wan kita mulih maring kandang pertiwi. Ongkara ngadeg makasih ada. Apan Sang Hyang Ibu Pertiwi asana lawan Sang Hyang Batu. Ibu Pertiwi sangsi siluman. Apan manusané rumus ngaturaken kekadahan saja. Yang mangkin ayu kita anu lawan pramana. Inungaken manusané sané sidi roh putih semua pimpin. Wajakaken sanak putu dira kabeh. Roma sulung dasa kudus. Manembah ku kita maring kandang Hyang Hyang. Alungguh ku kita maring kandang Siwa. Omah kes. Wedah jalanku bersama. Apan sahananing putu kali putu kali bersama, bos. Mawalu marang.